But before, guys, sicela sibuyele ema-toilet. Sesicala i-competition, so besicela ngesihle singaze sibide ngemagama. Oh, so sorry. Bathi bayakutshintsha. Oh, so sorry, Pats. Cishe ngaphunyukela. Okay, so siyaphowethu. Yes, siyaphowethu, sibona igama lakhe Amahle. But before that, I don't know if you introduced the judges though, did you? Oh yeah, no. Yes, I'm sorry, but we are going to be introducing the judges. I think you can do that. Just introduce the judges. Okay. Ema-judge ethu ne sinabantu laba-serious. Nibantu aba-serious. Ndocela bashayele tandla ndoba into hamba yona. They are very serious. Ungabona lama skirts ucabanga usejubatshani next. Very serious. A celebrity now. Sina uya press like this. Sishaya sina tata. Yebo, Kheyo mnyama. Yetsa. Kumani. Tshele tshele tandla. I know that he was part of Rampage. We have so much talent, I'm even confused. Anyways, he is amazing. If you guys know him, Namata Jasin. Namata he is one of the best. He's one of the best at what he does, right? And then, moving straight along, we have Nontobeko Matsebula. She's my sister though. Hi. So she's from Rise FM. So, sorry, sukuma ngingababona. Sukuma, sukuma sikhona. Stand up, girl. Anyways, yes, Nontobeko ke Matsebula loyana from Rise FM. And then, Sesina seswethu Hawu, lapha uyakhala. lonengoma nje le tojuba mnyaka kungasikuzala. Siyabona ku Channel O, siyabona lapha ku Tracy, ngibone ashuthe namatewu. Okay, let's clap hands for our sister Lady P. Okay, bese manje I demand i-silence. Uyangiva, ngiyademanda ukuthi kube quiet. 'Cause manje sicala i-poetry and i-poetry requires a listening skill. Yes, and that's screaming poetry. Mina not screaming, but poetry just you Snap, right? Yes. If you feel like le poem iyakuthisha, iyakutoucha, you just snap, right? I see screaming, we just want to listen and just to know everything lo muntu lakushoyo, right? And then right now, sitobita ke Amahle No, on the stage. that's excited tandla setha phambili. Wow. Ngiyimputhwane lekulala ngaphandle kwesikhali. Ngiyimamba lesitatakele ngabona bulawe. Noshinta angathi namjahe mbili ngoba kukuthi emuva. Mina ngakubuyele emuva sitobikulu. Ngilokashwa ngomhobholo ngibeke ngibonana nethando. Imali ngimqobo lomhlaba we-Afrika ngisikhali sakabhola ngasemabeni. Ngwasempumalanga ngimpumalanga sibathi kade sikothele emafini. Inkonzo yami ithi yona ngafika noma bebentweni. Ndiyabuka abanye angani niyahluleka ukumthanda. Musuku zenza umuntu omsulu ufuna ukuba naye isikhathi sonke kanti naye umuntu ozoba naye isikhathi sonke. Musuku zenza umsula phambi kwabantu umtshele ukuthi uyamthanda, wayena ungamtsheli ukuthi uyamthanda. Uma nawe uyasaba kumtshela ukuthi uyamthanda kanti khona umuntu lomthandzako nendifihlela yena. Kungani? Umfihlelelani ngoba naye ngabe uyamthokotela ukuthi wena uyamthanda. Utothi uyamthanda kanti into etodlala ngaye. Yena sona imali ufuna ukukuthengela iringi yakanokusho wena sophumile kuyena. Ingani uphumekele? Phela yena ufuna kuba ngowakho, wena ufuna ukuba walo munye umuntu. Mamela, mamela. Mthande naye uzokuthanda. Wena uma ufuna ukuthanda omunye umuntu uphuma kuyena umshiye nenhliziyo yakhe engakhoni ukuthanda. Uzohamba umkhuluma kabi phambi kwabantu umtshele ukuthi akakhoni ukuthanda. Akuhayi ukuthi yena akakhoni ukuthanda, wena ungakhoni ukuthanda. Uzothi uyamthanda kanti khona into eyihlelile ukuthi ufuna ukumenzela yona. Ufuna ukumshiya nenhliziyo yakhe ephukile, angani waqhamuka negama elithi uyamthanda, ufuna ukumyeka. Musukumyenga yena usuke ahlosile ngawo ukuthi uzokuthanda ingunaphakade wena sonalelinye phakade. Mamela mamela. Uyakuthanda wena umthandi. Ingani ungamthandi? Sengibonile tintfo temhlaba. Empeleni sengibonile okunyenti kwenteka kulo mhlaba. Phela senginembuto mayelana namantombazanyana lesenta imikhiwa lemibi nokukhipha tisu. Lo mbuto uthi bosungate wente busathane lobunjena. Basohluleka kumgcina uphisane ngaye lo mfana. Sibindzi lesikhulu kangaka sekukhipha sisu pho. Sithi siphila nebantfu nina setfusa. Kuthini kuwe uma sewukhiphe sisu? Wachama umfana longanacala longati lutfo. Umdali ukulindzile ntombazanyana, sihogo sikulindzile ntombazanyana. Uma sewuchame muntfu pho, ubulele phela wena. Uma singaveta emaciniso lijele likufanele, kulungiswa kuyafuneka. Uyati lo mfana lomusha ulile yohlala umbona njalo emaphushweni akho uyokukhumbula uma sekuhlwile. Uthi bowati na ukuthi laveni sekwagcwala abantu labangatali. Wena ngabe watala loyo mfana waphisana ngaye kini. Nkondlo yakho. Labanyenti bakulalele kephana labanyenti bakuzibile. Kunyakata emathuna phakathi kulamabili kuvuka bosonkondlo lababili bahayitisa tinkondlo ngalamabili. Baphendvuka timbongi netimbongikati. Labanyenti batilalele kephana labanyenti batizibile. Nanoma sebatizibile tinkondlo tabo kejane titawulila kwashangatsi mathuna. Tiloku solo tisho titsi sidedeleni natsi nisilaleleni. Natsi siniketeni itfuba sitfunyiwe ngaletinkondlo basiphathise umlayeto ekhaya ezulwini wokuthi sitonikwayisa wokuthi lekufa lilanga alibili. Thina sibosonkondlo umdali usijikisile uthinte sizinze nalo mlayeto etindlebeni tebantfu basive kahle. Uthi bowati na ukuthi lo mlayeto lesitawudlulisa angahle atfokotise inhlitiyo yakho nomana alungise lapho konakale khona. Mafiswane the poet imbongi mayichazile sithi inkondlo ngamandla inkondlo We definitely have so much talent. Definitely have so much talent. Okay. Siyabonga, siyabonga, Mfisane. Wow, such a beautiful poet. Such a beautiful poet, brother. Right now, sizobe sesipita Chinos, the poet. Ade phambili. Simshayele tandla. Thatheni hlanganise nani ukuze kuphumile. Sibani ngonini songaze unyekelele ebumnyameni kulo mhlaba ngelinhlupheko abasanginaki nakumndeni bathi hamba ukhalele emathuneni akusithi lesambulala unyoko kwamhlula kuba imbokodo akusithi lesathi ihlulwa sikolo ngibuhlungu ngaphakathi lamagama yahlaba noma sengiguqe phasi nkosi yamakhosi ngithandaza kumbe umthandazo wami awufiki kuwe ngoba akulungi lutho likati sililala etiko ekhaya ngidla imbuya ngeluthi kufanele ngisikhihle lesililo uma bahlekisa ngowami umkhukhu tehle ngetihlathi tize tiyophelela etindzebeni temlomo ngiyayishaya inkondlo kujabula umphakathi ngiyamthinta umuntu ngekhathi ekazi akekho longangadi kepha bonke bahlehlela emuva kude namunye lofuna kungisida sengishisile impepho emsamo ngakucela kulabaphansi ngakucela kumvelinqangi ngakucalata kuwo onke amacala lutho ukuthola sengidzingiwe kuphila nzima senganele kuba sigcila lemfunze nabo sebaphumelele sengidzingiwe kugidzela ndzawonye ngigudvute ebumnyameni sibanye khanya nakini. Sibashayele Chinos tandla. Yeah, Timos. Yeah, Timos. The poem was short and sweet. If belalele uvile, lona nje uvile. But anyways, moving straight along. Right now, sobita ke Nkosana Imbongi. Nna mogati mokgwebile legadi bana ba ja ba gadile ke nna wa bothobelane ba bina nnoko re boa motlhake motlhake marong ga motho sa. Sanibonani. Kembula kembeso. Tikhonti ngigcwele lani emalibeni niyatfumisa ngemanga niyawafakaza. Kungasindle lokuvalelisa umuntu kepha ngivumeleni ngithimule nayindzaba shengathi yenta sihogo langephakathi. Ngitawuthi nasenilibangise emakhaya ningipheketele emtholampilo ngoba ngitawukhuluma iqiniso njengemuntu lofako. Mina ngibekwa indzaba yanayo ingilosi lekhothele. Thobekile waphelelwa inyama kanti matinye emadvodza asaloliwe. Wagijima inyakatho nentshonalanga wathi wangafinyeleli empumalanga. Kanti kuvame kuba njalo vele nawuyintombazane lengakuphethe kahle. Tonke tagila temadvodza tithi vula ngitame kutelula la kuwe. Kanti bodzadzanani ukuthi umtimba ludzaka liyawa ngingathola emanti. Mina ngeke ngiphike ngamyala ntombazana sagijimisa kwenyanya laseJalimane. Uyisika phela kumantombazana namuhla nawungenako kokuthe ungamtshela uthini. Wagijima waphelela la kuvuma khona kuvonga inyama ingapheli kuphela ematinyo emadvodza. Kubuhlungu ngoba namuhla leyakhe inyama iphelile dudu 6 feet underground. Cha ngingamgcini njalo ngisafuna kugcina kakhulu la emlonyeni namhla ngingabe ngigcina. Kufa bekakuphethe ngemathanga wathi ungashonela singahle siqale sihlabele emagugu. Mina ngingambita ngemcwingi ngoba bekasithengisa sitfo semtimba. Like labhavumula lenyele emaciko latibangcona bathengisa ngemtimba ngoba bayondla ngayo. Lona bekakondli butani wavundliswa esiswini sakhe isikhathi singakafiki. Mhlambe nangingalalela ngahlathululiso ngokuthi kuyabanza lengendansi endlini yangasese. Ngikhuluma ngesitibulo sakhe lesanishimbile emehla sengakavuleki umhlaba sengakawuboni. Lenzabisa ngibi into yokuqala ngoba utawuthi ngimbeka amabala kepha ngingibani mina ngokwahlulela. Nina nithi umuntu nasekafile lento leningavisiswa nginibhu leceleni. Nithi umuntu ubekenta kahle nangabe ufunze waqeda wasebenza wasiyashada. Ngikhuluma ngempumelelo yakhe lena lethoba lenteni inhlitiyo. Ngimtshele mina thobekile kwakumthokozisa kubhidlita imindeni. Sithi njalo nasiguqa sikhulekele impumelelo labaguqa khulekela abocelemba nemcibisholo bokugawula amaphakethe nabashadile. Nangabe kuyicala kukhuluma amanga kuvele kubuye abakazidolo nekholakhona abaqale ngawo makhelwane. Nawuthi wena thobekile bekahlelekile impela ulaki lenyembeni lelikhihlikiwe ngaye inkosi anibonge inkosi. Yes, the pressure is too Getting worse. higher. Yeah, let's call on stage the next poetess. Wesifazane sibita njani? Not least. Sorry? I think it's the last but not least. It's not the last. Sorry. Not the last. Yeah. Definitely not the last. So much talent in here. Right now, Sobita Ibongi, your seat. Your sisi. Kasi mshayela tanga sasukuma. Gcabha ngemvunulo yami nangesiswati sami. Lena inkondlo yami ongayisebenzisa ukuxolisa inhliziyo yakho. Yimina imbongi yosizi sengiphinde ngabhala futhi. Xola inhliziyo engadalanga. Sengiyakhala inhliziyo yephukile imancebanceba mama ungishiyeleni kulo mhlaba. Lo mhlaba ongishiye kuwo uyahlaba nempilo ongishiye kuyo inzima. Sengibonga kona ukufika ngephupho kodwa inhloso yami ukubona ngamehlo enyama. Ngiyalila ngiyakhala isinkwa sami semihla limhla sekwaba izinyembezi nalomthwalo semahlombe ami uyangisinda. Ngikhumbula uthando lwakho nezeluleko zakho mama usaphila emhlabeni. Ngabe iyona lena mpilo bozojabulela ukuthi ngiphile emhlabeni usaphila. Lona ngumbuzo ongadingi ukuphendulwa. Ukuhamba kwakhe emhlabeni kwavele kwawuqeda umoya wami. Ngiyazi impilo beyingekho mnandi ekhaya kodwa beyiba ngcono ngoba bowuhlala useduze kwami. Inhliziyo yami namanje isephukile ngoba ingxenye yami ebeyinguwe ihlephukile ushile lo mhlaba kodwa kuyangani ukhetha ukushiya kulo mhlaba ogcwele amanga nenkohlakalo. Uthi impilo yami yoba njani uma ungekho eduze kwami. Wahamba nethemba wathi uzobuya kodwa wavele wangena kwalabandayo. Lalela sithandwa sami enhliziyweni yami usekhona. Ukugcina ukukubona kwami bowunganyakazi ngendlela obuhlala unyakaza ngayo, bowungamamatheki ngendlela obuhlala umamatheka ngayo. Amehlo wakho ubuwavalile, umzimba wakho bewulele. Ngavele ngabona ukuthi sowulele ubuthongo bengunaphakade. Bengifisa ukukubamba ngezami izandla ngikubuze ukuthi ngabe ungishiyeleni kodwa lutho bowulele ekhaya lakho lekugcina. Seyiyoqola inhliziyo engadalanga ngoba phela iyona esehlukumezekako kulesimo engibhekene naso. Lala ngoxolo mama ngiyokubona kwelizayo. Ya, sifuna kujula. Jula asihlasele ngeyani. Sihlaselani sijulile. Okay. Then the last but not least, poets for the competition. NgesiNgisi. Sisho njalo na. I call upon on stage the poet all the way from Epinari. Welcome on stage. Let us shout out the Mina ngibona umhlaba usengabona. Bangani bangijikela lithemba langilahlekela bogogo bangifulathela. Bona basho ukuthi batawuhlukaniswa ngukufa bomake nababa. Kepha lokho ngukufa kuhlulekile kubahlukanisa nabo kubathethe bonke kuthi laba lichubeke libengcwele nasemazulwini. Uthi lo ngumdala ngeke asithwese imithwalo lengetulu kwemangethu unalo ijoko silangesinza ngesiyelo ngcwele ngicela umthuli. Namhla sekusinza kuyehlela mesiyalo lemandla sengikhale kuphelele tinyembeti emehlweni kanti kungani impilo ingacalwa phansi mina ngibona umhlaba usengabona. Bangani bangijikela lithemba langilahlekela ogogo bangifulathela. Make lo babe lo ngishiye naye ulala nami. Make lendvodza lothi ngibabe kimi lo ngishiye nayo ingena umfati. Namhla njena ngifele emacala ayacaba ngisaphumi ngisho nekwacatulula emcondweni. Leli icala lami lelivuse amanxeba njalo nangibuka. Leti tona lejeziso letashiywa ngimake emhlabeni washiya mina emhlabeni wena kulo mhlaba. Licala lami kwaba kuba ngilomsikati ngaphansi kwemphahla lendvodza letsatsa budvodza ibe nebunje esikhundleni sekuba lichawe. Ngekweminyakana ngineshumi nesithupha indzaba yacala nginelishumi nakunye. Ukuhamba kwamake emhlabeni kwamvulela emathuba okungena kimi anetheteka ngcibeleke loya baba. Kunokuthi kimi idlala iboshelwe khona kanti nembokolo lengasebenzi akayondli yena. Uthi akamanga abe naso isikhathi lesanele sekujabula kanye nomkakhe kanjalo nakabona omunye lokubona umfanekiso wakhe. Uthi akasiye wakithi yena kamtali kangivule inyawo nangafuna ukwenda la kushobo kangcono ngihambe ngiyovusa tinzala tabantu. Ngikafika ekhaya lababa lelinye emalanga nangifika khona ngathola agcwele bantu mina lengabade. Nangibabuta nina nihleli njani emtini wababe bathi bathengisela ngi-anti anti kwamina lengamadi ngifuna lababa ngiladi nekufa kwakhe angikwadi. Mina ngisasiyona enzanzane sengimande egeza umuntu la wasebenzisa washiya ngcolile aphuma yena hlobile. Belele emhlabeni angishiya kunalelibishi. Nina nenisemajele niphila ngconywana kunaleli lengiphila kilo mina. Mina ngisejele lemicabango njalo nakusho mina naphuma ihlavelanga ngitshalela khala lize liyoshona la. Njalo nangibhala emehlamo ngibona ingadi yami yejijike letatadle takhe lobuntu lomthuna. Mina ngiyahamba kulo muntu. Inkinga ukuthi nakunanga umfana lo laswini angathi ngiyombika kabanjani kuphi. Angathi nasekakhulile angifuna uyise lenzaba ngiyoyiteka ngibe ngiyiloboleleni. Lokungcono ngimthwale ngimtete ngimshiye neyise. Cha, ngeke ngimshiye nale nto. Lokungcono ngimthwale ngimtete ngimfake emgqomeni mhlawumbe batamthola lamele lithando lemfana hayi le nja lengihlala nayo. Nkosi. Kanti nguphi lo mtimba lothona lithempeli ngoba naye indvodza ingena nenja sontweni. Mina bengithi sithanda sonke ngithe wena lohlonipha wena akekho loyokumtela. Ngithe wena lokupita live lakho akekho loyokuswela. Namhla guqe phansi Nkosi ngipita live lakho. Ngoba le nje ipheka umhlezele emlonyeni iphe ibe ingangisi nasemadlelweni. Indlovu lenhle ngingani Yeah. Hey, yeah. Ku-green, ku-pink, ku-tense, ku-silver, ku-pink, ku-yellow. Hey. Okay. Yeah. You may sit. You may sit. You may sit. Okay. Manje ke we'll let the judges decide ukuthi bobani labayi-3 labatodlulela kuma-final. Sekuthi kwema-judges. Manje lotovala le poetry. Manje lotovala lo poetry, we have two performances. Majaji, mina ngithi sengabe sekuhlangene inhloko nje. Kumbe anikho worried. So sibayaphi? Sibayaphi? Sesiyova, I mean, give me the time. Njenga, yeah. Okay. Manje ngicela Sisilelandi asivalele the poetry competition. Cela asatha stage, simshayele tandla. Msenja la usondzele stage. Hey, ipeni nephepha ngilitholanga, ngakho le nkondlo ngizoyibhalela emadlebeni wenu ningapheleli amandla. Futhi ngizoyiphetha ningalindelanga lesi sikhalo semihla neminyaka. Kwasuka sukela. Ngozi. Hayi, kwasuka sukela. Ngozi. Wasuka sukela ubaba wami esukela uma wami, wathi kusukela wasuka wakhulela omunye, wasuka wabaleka. Bese bathi ukuzala ukuzelula. Yebo, yena wangizala namathambo wase uyawalula, kodwa ngaphakathi kuyena khona kwaphuka. Wayefikelwa izinyembezi njalo uma ethi uyangibuka, zigelezisa okomfula noma ethi uzama ukusula. Okwakungcono kwakuthi apakishe umthwalo bese uyemuka. Ngasala nogogo ngomhlazana uma ethutha, kodwa mina ngimsoli. Okwabani ukuzala ingane bese uyise uyaduka? Pho meyikhala ezakwabani ithakaze leyo zisho bese iyathula? Ngithi njalo uma ngifikelwa imicabango ngesenzo samadoda bese ngiyajula ngiyazibuza, fikelwe inzondo bese ngiyazikhuza. Yebo, ngiyazikhuza. Ngiyazikhuza ngoba kusiwona wonke amadoda ngamadoda madoda. Amanye amadoda udoda ogqolisa igama lamadoda madoda. Yebo, ngisemncane, leyo angizikuyiphikisa. Kodwa ngesenzo saleya ndoda ngingumfelokazi ngihamba ungabe usabuza. Mina ngafelwa imizwa ngisemncane, ningibona namanje ngisazilela unembeza. Eyami imizwa yashona nogogo bese khunjulwe umdali. Kwathi kokuhamba kwakho bekade ngumzali, ngaphenduka umzali ngingakazali, ngoba kuyimina omdala kubo mzali esebashonela abazali. Kungcono kwabo ngoba amathuna bayawazi, mina ngiyintandane nje, bayaphila bami abazali. Ngilandelwa isinyama ngisho nasemini ilanga libalele. Ngahlwa phinde kuse mangathi ngiyakubalela, konke lokhu ngenxa yesenzo sendoda eyabaleka. Ngithi njalo uma ngifikelwa imicabango ngesenzo samadoda bese ngiyajula ngiyazibuza, ngifile inzondo bese ngiyazikhuza. Yebo, ngiyazikhuza. Ngiyazikhuza kanti nawe ngiyakhuza, ngiyakhuza ngithi vuka emaqandeni wena olele enkukhwini, lo mhlaba wethembekile neze. Indoda uyazichuba iminyaka kwi-rap, ngithi ngisedonsa iminyaka nge-rape. Igama elithi uthando selaphenduka isigwebo sentambo. Odadewethu bafela emishadweni, omama bethu bashiswa ukubekezela emendweni, kuyashisa emendweni. Emendweni kusesihogweni till death do us apart, usuyophumula ethuneni. Ngoba kusiwona wonke amadoda ngamadoda madoda. Amanye amadoda udoda ogqolisa igama lamadoda madoda. Yiko ngakho bese kuthiwa abafana bayafana, kodwa ngiyazibuza labafana benza ububi uma bangafana namanye amadoda bangafana. Khuza. Hawu, Lelani, the product of talent show.